SKC Kilimoted ukukumbukira SKC Nyamata otiwa bwino okaniza bwino Saulos Kilimoted fuso bajirule woidera mine minibus di driver Galimoto ya Babachira wina nalo waidana minibus wanchala wina di driver ni mwemwema ugendetsa wagwecha Galimoto nda wagwecha Galimoto nda Saulo sada ngoyima nikumanena kuti Petro weni kutosa Alliance Federeza ataka 4,000 eza Kilimoted lero ali 7,000 eza wagwecha Galimoto ndiye komandaniyo ile driver si kumutia kwa muli driver bila wagwecha Kilimoted Kifuata katika shakambana wake huyu mwana atitatanja makanizana na wake unisogeresha sawele akamata makengodi wangoni wabao Muleke because if you throw throat on my family mugo ukeza banjalanga I swear to you Ineso I will do with you Titana ntawuni muno Titana ruma gomledi itu Titana inu mukufuna anthu asadandaule kuti zinthu zakwera mtengo mudziye nkhula mwa mwana omwe chipongwe ndikumatiuza kuti ayi corona United States chani mukufuna ife tiope muuzane kumanyumba aufumuwo pamene mukuganiza zondipanga faya ineyo mungokhoza Maria Zanga ose mukhoze